¿Te das cuenta? Estamos rumbo al Santuario Nacional de Calipui, un área natural protegida poco conocida, pero que nos dicen que tiene una belleza impresionante. Si tenemos suerte, vamos a poder también ver un espectáculo que solo se da una vez cada 100 años. Vamos a aprovechar el camino hacia Calipui, que es así de tierra y piedras, para darles un tip de viaje. Siempre les decimos que la presión que deben tener en las llantas cuando están en una pista de asfalto es 30. Pero cuando vayan en una pista así como esta, que tiene tierra y tiene piedras, van a sentir que el carro rebota mucho. Eso no solamente incomoda a tus tripulantes, sino que cuando estás manejando, todo ese golpe lo vas a sentir en el timón, te vas a cansar más. Lo que recomendamos es bajar la presión de las llantas a 27 para que la llanta se convierta en parte del sistema de amortiguación del vehículo. Tus tripulantes van a fastidiarse menos, tú te vas a cansar menos cuando manejas y sobre todo vas a cuidar mejor tu carro. Ojo, hay dos maneras de llegar. Una es la que han venido ustedes desde por la vía Chao hacia acá, el santuario. Que y es la para otra, una 4x4, hay mucha tierra. con mucha adrenalina también. Sí. Sí, ¿no? Y la otra que es un poco más descansada, que es pista, es Trujillo, Santiago de Chuco y Santiago de Chuco hacia Calipui. Bueno, son las 5:30 de la mañana, así amanecimos. Así de felices amanecidos en el Santuario Nacional de Calipui. Este es un poco el área de campamento. Está, como ven, muy cerquita al puesto de vigilancia. Así que si necesitas, por ejemplo, que te presten el baño o un caño para lavarte los dientes y todo, digamos que es un campamento pero con cierta comodidad. Bueno, si es la subida, en realidad hay un caminito, así que está fácil de subir entre comillas, solo que te agitas un poquito. ¿Ahorita a cuánta altura estamos? 3.650 aproximadamente, ¿no, Tito? 3.650. ¿Por qué este lugar tiene categoría de santuario? Porque conserva una especie en particular, justo la especie que está en peligro de extinción, que es la puya Raimón. Ya de bajada, a mí me ha encantado, ¿sabes qué? Poder llegar y ver el sol así. Hemos llegado justo cuando el sol se levantaba. Creo que esta es una buena ruta para la gente que no busca algo tan extremo. Digamos que la subida no es tan empinada, así que puede ser un básico intermedio de trekking, ¿no? Subes con calma. Este es un insecto palo. Ahí sácalo, ahí está, aplástalo. Por ejemplo, estas zonas son los llamados bofedales, que también son conocidos como humedales de altura. Ah, todo esto de acá. Todo esto. Y juega un rol importante, en el sentido de que cuando es época de lluvia, esto funciona como una esponja. Chupa todo el Almacena agua. todo el agua, y en época de estiaje lo suelta. Como ahorita. Como ahorita, por ejemplo, ahorita no es época de lluvia, pero esto está cumpliendo una función importante ecológicamente. Estamos yendo a hacer rappel.
Esta parte de acá son las rocas de Chalacpampa. En esa de arriba, esa gigante. Desde arriba. Desde arriba vamos a bajar. Ah, qué miedo. Son 30 metros aproximadamente. Lo que hay que hacer es no mirar atrás. ¿Colgada? Despacio, despacio. ¿Así? Sí, respire despacio, que no se canse, porque si no ahí siente que tú misma vas a sentir que te cansa demasiado. ¡Qué increíble! ¿Ah? De verdad que al comienzo da como un poquito de miedo. Al comienzo lo mejor es que no mires abajo. ¿Cuánto hemos bajado? Acá tiene 30 metros. 30 metros, es como un edificio. Sí, 30 metros. No es tan alto ni tan bajo también, pero... No, pero de arriba se ve alta. Ahora vamos a ver qué baja el señor Duro. Camina en la roca como si estuvieras arriba. ¿Ya? Alucinante, súper seguro. O sea, tienes que comenzar a echarte y comienzas a frenar. En verdad que sí es. El mismo peso de tu cuerpo, ¿no? Lo sientes ya que tú controlas tu descendimiento. Ha sido increíble poder hacer rappel. Es más seguro de lo que uno cree. Te das cuenta ¿no? que no es que tengas una super fuerza, comienzas a bajar y claro, un poquito también de mandarte también, ¿no? Claro, tienes que dar ese primer paso. Te da miedo cuando estás arriba, pero después ya como que le coges confianza. Ahora vamos a agarrar los caballos y nos vamos a ir al chorro. Al chorro. Llegamos al chorro. Eso es como que a la mitad del día, ¿no es cierto? Sí, a la mitad del día ya estamos llegando acá al chorro, como lo dijiste. Es una caída impresionante de agua y tiene 3 pozas. ¿Pero de dónde sale el agua? Ya, son puquiales, Ok. puquios que van juntándose en una quebradita y entonces en esta parte de acá ya tiene la caída. De acá nos vamos a continuar por este lado y vamos a llegar al Rodal de Puyas, ¿no? Que es el objetivo en sí, el Rodal de Puyas de Raimondi. Vamos a conocer las puyas. Tenemos suerte porque vamos a ver un espectáculo que se da una vez cada 100 años, que es la puya de Raimondi, pero en flor. Hay una. Ah, sí. Entonces han tenido que pasar 100 años para que dé sus flores. La puya Raimondi en promedio vive 100 años y en su último año florece y muere. ¡Qué triste! Anda, se despide así. Esta es la razón de ser de que Calipuy sea un santuario, porque la puya de Raimondi es una especie en peligro de extinción. La flor más grande del mundo. Una vez cada 100 años y está aquí en el Santuario Nacional de Calipuy.
Ecotip: todo lo que traigas al Santuario Nacional Calipuy debes llevártelo, sobre todo tu basura. Nosotros hacemos ecoladrillos. Para hacerlos necesitas una botella que esté limpia y todos los plásticos que no se puedan reciclar, esas envolturas que vas sacando, las vas a meter limpias y las vas a ir taconeando. Y cuando esté completamente lleno y bien taconeado, lo vas a entregar a una asociación de ecoladrillos. Bueno, estamos llegando al final de nuestra visita al Santuario Nacional de Calipuy. Elber, muchísimas gracias por recibirnos en este paraíso y que además es poco conocido, ¿no? Cierto, es poco conocido, pero lo que buscamos justamente es difundir esta área protegida para que mucha gente, así como ustedes, tengan el gusto de venir a conocer esta área protegida y disfrutar de estos rodales inmensos de Puya Raimondi que tenemos, que es una especie emblemática de los Andes sobre todo, y que aquí en el santuario se conservan los rodales más densos a nivel nacional y también, por qué no decirlo, a nivel mundial. Mencionarles que venimos trabajando con las comunidades, donde ellos, a través de su artesanía que trabajan las señoras y también algunos pobladores aquí que brindan el servicio de alojamiento, que también muy bien los pueden atender, también alimentación, por cierto, y también el alquiler de los hoteles, incluso también. ¿Podemos acampar o podemos quedarnos en la casa de un poblador? Exactamente. Tip de viaje: si la ruta que vas a hacer tiene demasiada tierra, debes de llevar un filtro de aire de repuesto. Durante toda la ruta, tu filtro va a ir atrapando toda esa suciedad. Lo mejor que puedes hacer es, al terminar, cambiarlo.